Malawi Today. The DC mwana wovuta kwambiri amene sindimanyengerera wina aliyense ndimangoswa kuswa kung'alula kuyimirira Malawi mopanda mantha, mwana amene boma latha naye nzeru, amene alimbana naye apanga ma tactics osiyanasiyana kuti alimbane nane koma sizinatheke konse, mwana amene akuadyesa aboma mpunga koma muli mchenga, akulephera kudya nyama zawo bwinobwino chifukwa cha ine sindinyengerera munthu ndimanguyima pa chilungamo, ndipo chilungamocho ndabwera nacho pamene masiku akuthera mu chiseko. Zinkaoneka ngati 2025 uja September uja ali kutali, koma ayi sali kutali ndiponso cheda pompano anthu akhala kumapita kumasankho akasankhe president wakumtima kwawo, akachite exercise ma rights yawo. Lero ticheza kwambiri ku makhoti, makhoti amene anakhazikitsidwa muno Malawi ndicho linga kuti chilungamo chizioneka, ndipo tikamba zambiri za 50+1, njira imene anayikonza makhotiwo kuti athe kuyendesa zisankho muno Malawi posatira 50+1. Inu mukudziwa kuti kalekalero anthu akayendera first past the post, komano chifukwa cha mulandu umene ujawo wa 2019 wa TPEX, makhoti anakalamula kunena kuti anthu sapano tiziyendera 50+1. Komanso sitikamba za makhoti okha iyayi, leronso tikambirana za ku parliament, chifukwa aphungu a nyumba ya malamulo ndi anthu amenenso asokoneza kwambiri system ya zisankho muno Malawi, ndi amene waticheza nawo. Koma mwina tisanapite kumeneko, lero lino mundilole kuti tiyambe kaye kupita ndaniso ameneyi akuimba sofoniso. Koma inu ndili pa audio ti ineyo tu, ndili pa audio. Hello, kodi ndi bwana kwa agriculture kuli bwanji? Ndikuti kwa agriculture kuli bwanji? Pang'ono so bwanjiso. Akuberani 155 billion maine. Ine tu ndi madabu atu kunena kuti sipa cha president Chakwera akusegula foja ankapanga matama kunena kuti tikufuna ikamakwana 1 May tiyambe kugawa fertilizer. Aberedwa aku Minister of Agriculture maine, koma minister amene wandi committee yawo company ya jana, company ya Somba oil fish yopanga Somba za mujitini koma wewe inu poyamba majana aberedwa fertilizer kubushari, kena kupateka tawi akaberedwa kuuje ni ku pharmacy, kena kupang'ono so akanapita ku mochari apa bridge ni foundation iso anaberaso. Lero mwati aberedwa ndi company yanji yopanga Somba charagwe koma mwene Malawi akamba sintakuzua kuti amva bwanji ya inu zoona 155 billion anasaini akale contract. Koma mwene boma ili kaya amene akumunamiza Chakwerayo ndi ndani kaya? Koma inu taizina mukamasainira ma document olo kwa agriculture noka simakhala ndi siziya ndikukabene kukhala ndi mtima kapena chikumbumtima chokuti mwina tingopita tikafufuze kaye. Because this is now too much.
and this is taxpayers money. Taxpayers money yoyamba inakathera ku butchery 30 billion ndi ijaso ya ku Germany. Apanso ndi aja Abridging Foundation anatibera ena ndi awa aku farmers. Ndierero 155 billion contract yopanga ndi company yopanga somba. Kumaona ngati ndi afetereza. Koma amwene pepani kungoti mwina siticheza kwambiri nangasi apa mwandipeza ndi kujambula audio. Koma Malawi ti auza kuti boma la ukubali, boma la manjanjawiri. Awere ai tilakulani tawira ndikangosiriza kutumikira Malawi ntchito yanga ya daily ya mama awai ndikuimbirani kuti ndimve bwinobwino. Ndemwe ati 155 billion imene yasainira kutoko kumene akunyamuka kumapita ku Nigeria mu akuziwa kale kuti 155 billion ikuyenera ipite ku company ya somba. Malawi tikamanena kuti Malawi munomo zinthu zasokonekera zina tundiza kundiimbira ku Ministry of Agriculture akunena kuti chaka chinocho fetereza osika mtengo ja program ija ati yasintha ichedwa chifukwa choti akubomako aberedwa 155 billion ku company yopanga nsomba. Ankaona ngati akusaini ya contract ndi company ya fetereza koma ili yopanga nsomba. Ndi zimenezo zoti kunoko kwavunda, and that is why tikamanena kuti awawa sakuyeneranso kuti apasule another 5 years ndiye kuti ziko litizakhala pamoto. Amalawi muzimvesa even olo alimi afoja amene ambiri aiwa akuzunzika andi foja uja mukamuona amene mmasuta muona kuti foja uja wakwera kwambiri mmagrosari embase kayama mtindani amene mazuwa kusuta ino mupeza kuti ndudu za foja zakwera, mapakiti a foja akwera. Kuma foja mukapita kuuje ku auction mukapeza kuti ndiwo chipa akuwabera anthu aja. Andi chodabwisa nchonena kuti kodi ino anthu aku Central Region ndino amene majority amene mmalima foja andi yeti muli kaka ndi chipani chomwecho kumanena kuti boma ndilo mweri siriza sintha boma ndilo mweri pamene poti panali abingu amuna bambo foja uja magudwa $dollars yabwino alimi ndikumasangalala. Koma awa amene mukuwanena kuti achakwera awa ndi awatu aberedwa 255 billion asainira contract, and whether afuni asafuni ndalama zimene zapereka kaya aziwa kaya sana ziwe ndalama zimene ziapereka katangale wafika pena pake. Ndipo even olo nkhani yomwe ya ntchito iyi pakali pano patu kuti munthu alembedwe ntchito akuyenera apereke 1 million above. Andi kuti muziwe kuti katangale wafika pamponda chimera tapita ni ku Ministry of Health mukaone kunali ma interview posachita pompano mu April walk-in interviews kumene amafuna akadaulo osiyana za chipatala. Ndipo kumene kuku amanena kuti aliyense opita kumeneko akhale ndi degree komanso akhale ndi license. What happened? Anthu ambiri amene anapita kukapanga ma interviews amene wawa analibe degree, analibe ngakhale ma license ochokera ku Nurses Council of Malawi. Andi maumboni alipo even olo mutati mpite pa Chichiri mukafuse Chichiri Secondary School ku Blantyre akuuza nikunena kuti anthu ambiri amene anabwera kuzapanga interview analibe ma qualifications ngati ma degree. Ena wayamba kulemba kumene ayamba pa 24 pano kuuje ni kwakameza akhala kulemba mayeso awo. Ngakhale olubungwe la manesi likuziwa ngakhale kuti usogolo wake ndofoira, koma anthu ambiri amene atuluka pakali pano pa list yatuluka anthu amene afuna kulembedwa ntchito. And this is a statement also should go to ACB. Muziwe kunena kuti ma interviews amene anapangika posachedwa pompano a Ministry of Health amene amafuna akadaulo osiyana amene anayenera kuti akachite produce ma degree, ma diploma komanso ma license ya ntchito yawo. Ambiri mwayo si omwewo, ambiri ayo alibe degree, alibe ngakhale license, maumboni alipo. Oti mndati mufuna mwagwire anthu amene wa tapita ni kukuhes kuja kumachedwa kuchilimba kapena kwakameza mukapeza kuti ma students ena amene atengedwa kuti amene wao alembedwa ntchito chifukwa ndi azibale awo anthu andale tikunena panopa akufuna alembe mayeso pa 24 pano.
24 June amba kulemba mayeso omwe uko kukuhesi mupite mukaone, and that is how rotten our country is. And even maneses ena amene anembedwa posechedwa pano ku Queens mupite mukapeza kuti kuchinyumba cha maglasi kujako mukapeza kuti manesi amene ajawo analembedwa mwachinyengo, sanalembedwe mosatira ndondomeko, alibe china chili chonse. Ziko la Malawi ziko lovuta kwambiri limene ine sinimatha kulimvesa kuti koma asogoleri athu inu mukamakhala kaya inu a minister of health kaya ndani kaya president kaya wankulu wa manesi mukamakhala mukuona za chinyengo izi, and anthu amene wawasali qualified akoza kumaka apa anthu kumakangolasa ma Jackson chisawawa kupha anthu ziko lonse anthu kumangofa chifukwa cha chinyengo chimene chakutengera ndi patali kwambiri kumangolemba anthu adera lanu. Andi akakhala anthu okuti ndi obwera anthu ammadera mwina mukumachita kumafunsa kuti inu mwachokera kuti, ife tachokera ku Mulanje, ife tachokera ku Baraka, ife tachokera ku Tholo ku Mwanza, ali agalu amene azipita sitinga walembe ntchito. Pali asikana awiri ndi nyamata mmodzi akukuhesi umboni ulipo kwa 24 pano la chiwiri lino ali akukakhala nawo mayeso koma atengedwa kuti amene walembedwa ntchito. Ziko loopsa kwambiri, ziko lovuta kwambiri, china chilichonse ndichosokonekera, ngakhale ulo chisankho chimene ndichosokonekera, chisankho ichi sichikhala chisankho ata, chisankho chimene chichi ati software yawo sotunde yavuta kumeneko. Aja amachedwasi mathematics aja tisanalipiridwe nde software yavuta motero kuti anthu amene amayenera kuti apite akapangeza ma nominations abwezedwa. Muzimva anthu aja abwezedwa chifukwa chonena kuti machiniwo sakugwira ntchito. Nkhani imene tikuyamba nayo kapena yachiwiri mu program yathu ya lero ndi akuzunzika kwa anthu amene amagwira ntchito za mashifti. Anthu amene amagwira ntchito za mashifti akuzunzika kwambiri, mwachisanzo oyendesa sitima komanso anzathu awa amene akugwira ntchito ku Irovo, ku Dwangwa komanso kunchalo. Anthu amene wawa amagwira ntchito za ma shift koma ndikukuwuzani kunena kuti alibe olo overtime, amagwira 12 hours malo mwa 8 hours. Mabwana awo akafusa kuti chabwino mwina tikangoja, anthu amene wamakanizidwa kuti asapite kokudya. Akuzunzika kwambiri anthu ogwira ntchito za ma shift, and sima company okhawa tuya, even ma company opanga za breadwa ena amachita kuwasekera kuti aziphika breadyo atasekera ni maloko 8 kuopa kuti ati aba malofu a bread, kuwasiya anthu 6 koloko kuzasegulira 8 o'clock mamawa. Iritu ndi ziko la Malawi. So anthu amene akugwira ntchito za ma shift ngati oyendesa sitima akuzunzika koopsa, akumagwira mwina pamwezi paja ma hours opitirira 300 chakuti. Yeti malamulo zimenezo akukaniza, malamulo samanena zimenezo. Malamulo amafuna kuti munthu azigwira 8 hours ndipo azipuma. Koma pita ni kudwangwa kushuga mukapeze kuti anthu akugwira more than 12 hours. Mupite kunchalo 12 hours, Salima Sugar 12 hours, komanso awasitima 12 hours. Anthu amene wawa akuzunzika, no overtime, kumango akalipira, komanso loranchi osaja. Nkhani ya ikulu yathu ya lero ndi nkhani ya makoti. Ino mukukumbukira kuti akhoti ndi amene anaendesa nkhani ya milandu ya zisankho za 2019. Andi makhoti amene wa mulandu wake unali wa Tipex, kuma atagamula za Tipex zi makhoti omwe aja mopanda consultation ananena kuti sowano kuyambira pano zipani ziziwina ndi 50+1 without outlining legal backing. And sana nene kunena kuti kodi amene atazawinewo mu 50+1 yo azizaenda bwanji nkhani za ma alliance amene otu akhoti kuipanga ziko ili kuti likhale in disarray. Inu mukuzowa kuti zipani zambiri zili ndi ma manifesto yawo, zili ndi ma ideologies yawo, zili ndi zimene amakhulupirira. Pali zipani za autocratic komanso democratic.
monga mene ilili ngati chipani cha MCP imeja inafomedwa mu autocratic rule olozitavuta zitatani sanga sinte andisanga gwirire ntchito ndi zipani zimene zinabadwa mu democracy sizingateke. That is why even the Tonse Alliance has collapsed because anthu aja ndosiyana zochita zosatira zake is like kumuchita force mwana kuti akakwatire nkazi amene sakumufuna kapena kumutenga mwana wa nkazi kukamukakamiza kubanja kumene mamuna yashua size yache. Ndi zimene zinachitika ku makoti ya ku Malawi tu andi kunoko mukudziwa kunena kuti anthu amakhulupirira ndale than andale amakhulupirira ndale than taking Malawi first. Tikanakhala kuti we are taking people over politics nkhani iyi ya 50+1 kapena ya alliance sikanakhala nkhani. Lero ziko is in disarray. Zipani zambiri zikulephera kuti zikagwire ntchito ndi anzawo chifukwa akudziwa kunena kuti tikamutenga uyo kuti tigwire naye ntchito iyeso azafuna upresident. And that is why Tonse Alliance ija inasokonekera chifukwa konkuja kunali makampu miseche kutoko apa munachita create room inuyo akukhoti room yokuti anthu azirozana azipangirana za ufiti aziphana chifukwa chonena kuti 50+1 jabu nango ikamba imene so sinali topic of the day munango ikamba kuti anthu azikakambirana azipanga alliance without checking kapena looking at the legal backing simezo simunazi kapena legal implication. And anthu ena amene aononga ziko linolo kuti likhale pamene lili pano ndi ma members of parliament chifuka momwe muja analowayo mboma 2020 tayi imene ijayo akanaka sinthalamulo kunena kuti kodi vice president amene wapita nawo pa ballot mu 50+1 amene ntchito zake ndi chani nanga amene amasogolerayo atakhala kuti wamwalira popeza siwa muchipani mwake zizayenda bwanji. Zonsezi aphungu a nyumba ya malamulo akanayenera kuziunika bwinobwino koma chifukwa cha mtima wajera kungofuna ndalama kumangozikhundikira ndalama ku parliament. Lero tumwakhalako zaka 6 for the first time ever in the history kukhala zaka 6 ku parliament but without thinking as members of parliament. Kodi nkhani ya alliance tikuyiyendesa bwanji? Lero tumaziona ziko la sokonekera and ngati sitisamala kukhala constitutional crisis chifukwa zipani zambiri sizingaendere limodzi zili ndi fiye zili ndi mantha makamaka ndi zimene zachitika mu Tonse Alliance zijazo zipani zambiri zili ndi mantha. And I think this is the time now zimene tikanamusiya even president kuti azisankha munthu amene akuziwa kuti uyu ndi nzache agwirana naye ntchito bwino amamvana than kukwachita force anthu aja kunena kuti tiyeni mbwere pamodzi. Tayi zinatu majority rule kapena majority means that many fools are together. That's the meaning of majority. Sometimes usamakona kuti majority rule koma sometimes majority means fools together. They are all on one side. Izizi munayenera muziyang'ane inu anthu amene mmayang'ana za malamulo makamaka makoti chifukwa nkhani yanu nthawi ija inali yokuti mupange za TPEX koma inu munakapanga za TPEX ndi kupanga so lamulo la 50+1 ndiye mukuziwa kuti ku Malawi kuno anthu ndozikonda safuna kuyendera limodzi sasamala za ziko iwo amaona politics over people not people over politics. Chifukwa chikanakhala kuti tikupanga people over politics nkhani isikanakhala nkhani aliyense bwenzi panakuziwa kuti uyu ndi bwana wanga koma amene ali wang'ono nayenso amafuna president. Zosatira zache ndizi mukuona za sataniki anthu angophana anthu angopwetekana komatu inu mwina simaziwa mundale mutu muli ufiti koopsa mundale muli anthu ouluka asataniki amene kupanga nawo masewera sizingaende akoza kumpha president yo. So koti likanaunikira kunena kuti munthu wa chipani china ndi chipani china akugwirira ntchito limodzi kodi amene wawa patabwera other repercussions patabwera mavuto ena kodi zizayenda bwanji chifukwa chipani china chilichonse chikufuna upresident chipani china chilichonse chikufuna chikhale mboma. Lero chifukwa cha 50+1 you are forcing political parties amene ali ndi ma agendas osiyana amene ali ndi manifesto yosiyana ndi kumagwirira ntchito limodzi.
akhoti mwapweteka Malawi komanso a parliament mwapweteka Malawi. Lero ziko lili mu crisis, zipani zikuopa kukagwira ntchito ndi MCP, zipani zikuopa kukagwira ntchito zokhazokha a opposition kuti akhale pansi pamozi. Komanso nanga si ambiri feti makonda ndalama ku Malawi kuno, asogoleri ambiri amakonda ndalama, ndi chifukwa chake olo kumademo sanga tuluke amaopa kumangidwa. Bon Klindo the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village. TA Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.